Jadi mulai teman di hamuna kerajaan di donga sahutan kami pembarukan dong pemerintah tempat wilayah kami dong di akadamang dainang somon dongan sahuta hamuna di hutaon hamudo pangaluan nami na perjulu jala di ukti uktamu doi di naung di parsaur maduaon di inanami mulai siang na marujung ngulu sahat pro di tikyon di dongani hamudo hami dang sedenggan ulau tadi bagas sadarion molo so hamuna rajaina maniroi hami upar kata petami doi raja nami di akka ulibasa naung pinasa una tu hami di pasah tamuna do tupak muna berupa gogo laos di pasah tamuna do tupak muna berupa material tu hami amang raja inang soripada tung nama cai belgas itu tuduh wilayah hami kolong ni rohamuna maradokon hami bona ni hasuhuton raja nami di bagasa tikyon hami pe bona ni hasuhuton atong madok oleh tigudang tu hamuna di bagasa tikyon pe roma hami madapoton hamuna bolotuk 10 jari-jari pas 10 sare si majujun pe roma dapoton kamuna ba lasma rohani rajai las di bagasa tikyon pamutuhanan nami tu hamuna sangon dipakateo tadi hari nabodari mandiriya raja ima aturan na kokyat do hamuna tutungani bagas dohol hula-hula nami do tulang nami alai molotupe ditongani alamanon hugar hamir nami tu hamuna donga sahutan nami tung lasma roha ni rajai jadi di bagasa tikyope mengarani marajai molotung holan 10 jari-jari pasal si majujung Roma dapoton rajai lasma rohani rajai ibe sabor hati taman dapoton rajai rumah sahutata songon raja panuturi di hita mengarani hama hita dia muna pada nami asabor hatawi madapoton rajai raja ni dong asahutan nami badamang godang parsaurani